Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki right people báiyain, aijjar nizam kiyá? Toi bátai ki diháiyo, gom asó né? Alhamdulillah, añára gom así. Toi fura zatire adde fura Rohingyare ekkán message dito sai, honnán niki, honnán niki Bangladecor mazé zennán niki mamela soler, híyanor babute añárar torfóttu kessú no hoilé behétor óibo fán lage. Kiyólla hoitó sailé, tará tiye, tará tará hailla binna gom ói zaiboi, lastottu ducmon ói zaiboi, añárar ma baf bái boin hodún asé. Bela buccí asé, yián Allah. Toi ar uán uá ki honnán en goitté sailé, añára incállah goddúa Arakan Rohingya Salvation Army decór mazé mehénnot gorér. Ar mehénnot gorér de thík asé, ar ziín niki añárar kemor mazé nojuwan ókkol asé, murubbi asé, mastor asé, moloi asé, daktor asé. Toi beggíne zane, buzé, no buzé de no, indine moutore beci dóra. Mok dhumot dóil moutore dóra. Itará no moribo buli tháijje falla. Itará no moribo buli tháijje falla, thutti odde thík thík gorér. Itará no moribo buli tháijje falla, hone hobo, mout de híyan. Hailla moilleyó moijjum, aijja moilleyó moijjum, háyat fúrai zailé goi. Zere táiba to mout de híyan aái zaiboi. Toi morot fuaindor mout de híyan fote gaçi. Yián mone raikkó fura koum. Toi hodúne kúci gorér, hodúne naras ó, hodúne tamacá dahár. E maramari soler de íbar mazé eriya, ki buli hoó, Mondu elakar mazé, Tompru baade Nemettai, Nemennai, ódde here eri here soler de eriya. Toi maramari soler, thík asé, maramari hámaká diya foribó, hók de híyan maramari sára hono Borma hoó dec hoó de híyanor mazé itihas algai sailé maramari sára hono hók no de. Buijjó né? Toi maramari de de híyan ebbe dar kessót pasón, mazé kessót pasón, añárattú ummid loiyaré, biccác loiyaré, ítararé support diya foribó, ítararé ador gora foribó. Buijjó né? Te kemor mazé hodún ziín niki moloi buli hoó, mastor buli hoó, iskul ekkán ekkán kúille, private ekkán ekkán kúille, hodúne ekkán ekkán modorasa kúille, hodúne ekkán ekkán mosjid kúille. Toi iín loiyaré soler de asé. Toi nojuwan ókkolore hoóidde, mor báiyain asó, mor bái, mor bái ók, mor bóin ók, mui ítarare agottú hoómodde, tuáñra halla sai táikko de. Tuáñrare hon ICC kuthé tuáñrare ki bisar dibo de? Bisar dibo, bisar dibo de, ze husuri goijjé taré saza dibo de. Tuáñrar hók loi no dibo. Ere statement ekká gorí lekí dibo de hoilla, Rohingya koumore hók de félais, Rohingya koumore safety security dis, engori aró ekkán statement habos ma lekí dibo de. Ere hono habos siba lekíte hono 1 lak tiya, 2 lak tiya holom no lage, 100 200 tiya holom loi aró lekí de de. Ítar lou diya no fore, ítar rokto diya no fore, ítar gamor fura diya no fore, yián mone raikkó. Toi duniyai aijja ke refugee camp Bormar bútore yó asé, aikká baade, aikká fore niyot yó 14 bosór uçí giyé. Toi Bangladecor mazé 7 bosór uçí giyé. Toi 94 mazé giyé de inde 40 bosór uçí giyé Bangladecot. Ar refugee ere Malaysiar mazé 15 bosór, 20 bosór, 30 bosór ói zargói de asé. Te tuáñra beggúne báfi saiyó né. Báfi no só tuáñra. Tuáñra demak adde hán beggúne gumra ói giyói falla. Tuáñra halla sai dekó, halla entezar goródde arekka hoó sai. Tuáñrare hon international court e hon Giya UN Security Council e hon council e tuáñrare hók dibo hoiyé de, hon council e hók aní dibo hoiyé de. E Rohingya ekki gorí febar tebar loi ekki gorí guzorile, America, UN, falana dosana ekkán ekkán abas de. Statement niyala, en no goijjó Rohingyare, Rohingyar hók de fela, decót loi zagói, en gor, en gor, hóla híba, furan hailla hóla híba, gat táke de, ar loi. Toi, añárattú ki gorá foribó de? Hoilla zaiyum de? Há? Añárattú nizor safety, nizor safety zodi nize toiyari gorí no faillé, nizor security zodi nize toiyari gorí no faillé, nizor címa zodi nize zodi hefazot gorí no faillé, añára uggwá koum né? Añár mastori, añár moloi, añár hafez, añár daktor, añár murubbi, añár falana, ítarar honó dam asé né nái? Hé, tuáñra halla boi táikko de, tuáñra honó gumra ói táikko de né, aró uzan WhatsApp or kuna kuna, tuáñra bout zone kiya handan dahai aró bout zone bout dhilla gorí aró thiañ tuli tuli hoó diyó asó. Moloir bútore yó asé, mastoror bútore yó asé. Bout zonor bútore bout dhilla Allaye. Har bútore ki zoler hín honó añára hoi no fari. Te halla boi táikko de? Bana kemor bútore hái, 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 ezzone ezzone haça haçi, mara mari, hé? Wa kene ARSA gom no, hín hoiba, kene Alikin gom no, kene ARSA gom no, kene Islami Mahaji gom no. Asmanottú fírista de feçaile de tuáñralla hone ki gom no óibo de nize. Kiyólla hoile nizor zodi aró nizor bútore zodi aró insaniyot ar de hok no sinile híbar honó honó kimoti nái. Manúic híbar honó kimoti nái, manúic híbar honó kiyó nái. Gom hóraf siniyó no fare. Yá, añárar bútore gom hóraf sini no fari añára. Buijjó né? Mastoror fisari zaileyó mastoró dukabaz, moloir fisari zaileyó moloiyó dukabaz, murubbir fisari zaileyó murubbiyó añáráre dukabaz de, duka de. Toi Arkanor mazé zetará sina lagai di, mane, tuáñra fura koume ej goríbolla, te zuddó mehénnot gorí, uwacca tiricca táki ar fuk zuke fuk zukore hábar. Toi tuáñra ítarare galali gorón, ítarare naforot gorón, tuáñra hodún insan né, tuáñra uggwá koum né, hé? Firuainnar zobanar mazé dó Firuainnar zini fos goijjíl, Firuainnar zetará sapot goitté hín, inor dó muhálef no goré. Kiyólla no goré de, ítara buzé de hók de yían, kengóri loi de hók de yían, hoilla hefazot goré de. Uggwá mesalot hoi dehái de. Toi Musa alaihissalam zobanar mazé héilla. Toi tuáñra kemot hái hái, hái hái, hái hái, bodnam gorí, gorí, gorí. Buijjó né? Zindigi fura de félai bade né, gom hóraf kessú no buzó. Tuáñra duniyair mazé Allaye dahá de tuáñra no dekó. Duniyair mazé zennó gom manúic asé, íbare agottú loi zar goi. Íbar kimoti nái de duniyai yíanor mazé, añárar koumor bútore loi zar goi de, añárar koumor hín inor bútore loi zar goi de. Kiyólla? Añárar koume dam no de, zennó gom manúic, zennó gom insan, zennó imandar gorí ham goittó sa, zennó niki nizor koumor dorot imanor taza loiyaré ham goré, taré tuáñra ki gorí félo? Hefazot goríyo no faro, taré tali baijje baijje aró, tuáñra ó de mari félo. Toi, tuáñra uggwá koum né, tuáñra manúic né, tuáñra insan né? Tuáñra loi ar Firuainna loi ki forok asé? Kessú forok nái. Firuainna Allaré no mainto de, buijjó né? Firuainna Allaré no mainto de. Kintu ki te Allah buli hoi, toba tilla no hon zai te Allah buli hoi ar dabi goijje. Yá yó tuáñra uggwá uggwá hawa ui bonduk faiye to, kemor bútore, kemor bútore híndilla aró Ruáinggare dhoilla bodhoilla óine, mas saito zaileyó guná ilor, ham gorí háileyó guná ilor, ikká zaileyó guná ilor. Inni ki? Inni tuáñra duniyai yíanor mazé zindigi bosór tái fari buli mone goijjó ni? Tuáñra no moribá? Tuáñra no moribá né ki hoó? Tuáñra to mora de foribó. Ói, Mog bagiye hámica hoó, Ítara hoóde giya wa R2P magedde, R2P ki fool óiye de né, duniyai ki bát no hár niki? R2P hoóde íba e zobinor maze di fare niki? Héilla ain kanunot asé niki, duniyair ain kanunot? Duniyai ki héttor fool óiye niki? Héen hoité sair. Ín haré hoiyé dé? Ín zindí niki R2P maguwa, ekka ekka fiyas fatar dóilla Ingilic hotá cíkko, ítararé mari dilo diya muda. Ar ekka de óiye dé, zindí niki duniyai muntu muntu uggwá lidar kuwalawa, doroza baijje baijje, doroza baijje baijje, hono hazor manúic no, namain beri kuwala de bóle Ruáingar, ítararé yó hoi diye. Ítara hoóde, ere, ítara hoóde, ítarar maa bafor bái boinaindor gam bar beci hade. Héen hoiye. Yián thík hotá, yián misá hotá no. Uáno thík hotá, yiáno thík hotá. Ítara hoóde duniyair biya kuna kuna zai aró hoóde duniyair folana dosana loi dola ói hoóde, fustar dahái dahái hoóde, bidiyo dahái dahái hoóde, beci hade. Ítara hoóde e zobinor malik, e zobinor hókdar óile ítara ere kella no tiya, ere kella ham no gorer. Ere ki óiye de biyaram híyan kella thík no gorer. Ítara duniyair kuna kuna ki? Ítara loi duniyar loi ki baza? Toi direct héngori pek mari mari hotá hoódde. Toi, ó, hoóidde riya, tuáñrar gún tuáñra gún báfiso. Tuáñrare, añáráre hono hók dibo de. Íba uggwá guarantee asé na, OIC dibo de né? Naki international justice dibo de né? Security Council e dibo de né? Naki NGO ókkole dibo de né? Honikka no dibo. Toi honikka no dibo de hétolla, añára illa begairetta manúic ókkol, begairetta insán ókkol, tuáñra uitar lesa ite no thani no thani aró tuáñrattú gorá foredde ham nize baze no ká goró. Ar zonor tolla kella ó tuáñra. Ar zonor tolla ói ar niroc kella ó. Tuáñra ar zonor tolla ói niroc óiba. Duniyai tomacá saibo de añára. Duniyai tomacá sar né no sar tuáñra dekór. Duniyai ki hoór, dhagor dhugor deci ki hoór, ín tuáñra dekór. Toi duniyai ya báci faijje. Ítara Rohingyar bútore lidar ar de, neta, hodin nin nai. Ar asé de ín no, gam barar de fustar bese, e online ot aiyé aró ekkán ekkán statement niyala, party hudung kúllo wa, tarar góror party diya. Party ín nile aró gorí gorí aró ítara duniyair maze ítarar fuaindóre college ot fora, building kine, ec gore, híyan de cíkke. Toi ar zendilla camp or maze, tuáñrattú camp kella control gora fore, tuáñrar loi camp loi ki baza? Tuáñrattú camp control gora no foribo. Tuáñrattú camp, Bangladecor camp lagedde naki Arkan lagedde? Tuáñra Arkanor bútore goli aró, ARSA ók, ARSA ók, ze hono dol ók, ar ere control gora no foribo. Tuáñrattú control gora foredde Arkanor zobinot. Arkanor zobin lagedde, camp lagedde no. Bangladecor camp lagedde no. E munafek hoibo de ín munafek zindigi bosór tái zaibe. Ítarare control gora no fore. Tuáñrar hín, tuáñra Arkanot goli aró, hásil gori aró, fura koumore hókumot goró. Añárattú Arkan lagedde, Arkanor hók lagedde, camp lagedde no. Campore control goror, uitar takolle ite control goitto sor, itar takolle uite control goitto sor. Lastottu gom manúic beggún fure zargoi. Toi tuáñrar moza hone mare, tuáñrar ducmon ókkole mare. Ruáingga yó, ARSA yó Ruáingga, Islami Mahaji yó Ruáingga, Arkan Rohingya Salvation Army yó Ruáinggar feçottú óiye de. Toi añárattú milai diya foredde ítarare. Milai dile ítararó faida, añárar koumoró faida. Te hotá eddúr óile rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.